وينفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وبالجملة فأبعد القلوب عن مشام هذه المعاني القلوب المتكبرة المعجبة بأنفسها، المستبشرة بعملها وعلمها. Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh, lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu katuju menyembunyikan kemuliaan diri. Yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku. Tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyiakan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyiakan diri. Kada mau ketampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah. Amat kada handak sekali terbuka-buka kelihatan urang. Tapi kalau urang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. وأقرب القلوب إليها القلوب المنكسرة المستشعرة ذل نفسها استشعارا إذا ذل واحتضن لم يحس بالذل كما لا يحس العبد بالذل مهما ترفع عليه مولاه. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihinaakan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abid itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina. فإذا لم يحس بالذل ولم يشعر أيضا بعدم التفاته إلى الذل، بل كان عند نفسه أخس منزلة من أن يرى جميع أنواع الذل ذلا في حقه، بل يرى نفسه دون ذلك حتى صار التواضع بالطبع صفة ذاته، فمثل هذا القلب يرجى له أن يستنشق مبادئ هذه الروائح. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya, dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau urang tu memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini urang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang menghinakan dirinya. Artinya kawa menghinakan diri dah. Merasa kawa menghinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada terpikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya kan. Ke manakah? mahajatakan ada ilmu pulang sebuting. Nang sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada. Kita ini memang sudah kadada. Hina diri kita ini sudah tidak dipandang jua lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih anu, apa namanya, tinggi lagi makamnya. Nah, orang yang seperti ini, ini nang diharap mendapat makam nang aulia tadi. Nang di atas tadi nang ujar Tuhan, "Auliai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi." Fa in faqadna misla hadzal qalbi wa hurimna mithla hadzar ruh, fala yanbaghi an yutraha al-imanu bi imkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang barataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita balum sampai makamnya, nang dijaga jangan mendustaakan lawan makam itu. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, ini perlu dijaga. Faman lam yaqdir an yakuna min auliyaillah, falyakun muhibban li auliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi banar. Sudah jadi waliullah kada, mencintai lawan wali kada jua. Nang kaya apa? Artinya, sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya, lu, lu, gua, gua. Ini perlu dicatat jua. Walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaisa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat, qutbuz zamani, akan kutub zaman itu. Dza, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak jua mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaisa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi. Dan kedua, orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya, lu, lu, gua, gua. Siapa aja itu. Apabila ada wali kutub, kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atawa kita percaya jua wali kutub sidin itu, tapi sidin-sidin sorong-sorong kada mau menjadikan semuanya. Kita Mun urang kada bisi gawian tu napa ngarannya? Hah? Ujar Guru Usop manganggur jar. Marasaakan gawian urang. Wa innaha tarji'u ila ijabatil bawa'is. Dibuliki sidin pulang. Hasil dari pambicaraan niat nang sapanjang-panjang samalam, yaitu hanya satu. Dorongan hati, bukan bacaan hati. Famahma kanal ba'is wahidan ala tajarrud, summiyal fi'lu sadir anhu ikhlasan. Apabila dorongannya satu, namanya ikhlas. Seperti kita rajin disuruh, kalau menurut Nabi, wajjahtu wajhiya lilladzi. Aku menghadap kepada zat Allah. Itu. Jadi supaya hati itu menghadap zat. Gitu. Kembali kepada nang tadi, kisah Mi'raj tadi. Rasulullah SAW sudah takumpul jadi imam lagi di Masjidil Aqsa. Apa Nabi batahan di situ? Maksudnya batahan, marasa himung. Nya manusia apabila rasa himung, musti inya itu batahan di situ. Kita bajalan aja talah, rasa himung di Banjarbaru, musti motor kita singgah. Asa nyaman jar unda di Banjarbaru, singgah. Jadi kada bajalan lagi dulu. Mbah itu asa dulak udah di Banjarbaru, babuat pulang di motor. Terus jalan pulang. Mbah itu balalihat kiri kanan malihat ada situ. Sate Gambut, titik liur, singgah pulang. Nah, matinya nang dilihat-lihat kiri kanan ini bisa manyuruh kita singgah. Singgah di situ. Rasulullah SAW, ujar Jibril, terus jalan naik langit pertama, Nabi Adam, panuhanya dari manusia. Ya kalau sabutannya gin Datu Adam. Nah, nang ini nang menyambut, wah, mbah nang kaya apa? Disambut urang nang panuhanya. Apakah Nabi itu merasa hebat? Tidak. Sambutannya pulang, marhaban bibni surati wa abi maknaya. Maka itu pulang muntung, selamat datang. Kalau jasadnya memang anakku, tapi kalau rohnya aku anaknya. Jadi nang datang ini abahku iya jua, anakku iya jua. Nang kaya itu hormatnya Nabi Adam, Nabi Muhammad kada gonol hidung, kada tatahan. Terus ujar Jibril, baik, ya bahasa kita, ditinggalakan Nabi Adam sampai kepada abah agama, yaitu Nabi Ibrahim di langit ketujuh. Itu abah jasad, pahabisannya abah agama, millata abikum Ibrahim. Kaya apa Nabi Muhammad disambut bapak agama? Sidin tinggalakan jua. Jadi ya kita telah bamimpi badapat misalnya Syekh Abdul Qadir Jilani umpama, jangan ganal hidung, mbahnya bangun, wah, tahu lagi. Aku wali kutub. Buktinya tadapat lawan kutub. Jangan kaya itu. Tatahan. Maka tadi janji wajjahtu wajhiya lilladzi, bukan lil mimpi. Ini hubungannya ikhlas tadi. Ikhlas tadi tujuan kita Allah, nang lain dari itu apa aja, apa aja, apa aja, samunyaannya bakal mancampuri nang mestinya jangan. Sampai ka makam nur. Ujar Nabi, ikam umpat. Ujar Jibril, maaf, aku inggan sini aja. Jaka kita telah purunnya, lawasnya bakawal sudah, mbah sudah sampai ke sini, bapisah. Ujar Jibril, bukan nang kaya itu. Coba ikam pikir, aku inggan sini aja. Lamun aku naik umpat lawan ikam, hancur aku. Jaka kita telah Nabi Muhammad sendiri nang sampai ke makam nur di sana. Setelah Nabi sampai di makam nur, Allah tajalli, bukan Tuhan di sana, Maha Suci Tuhan bertempat. Tuhan tajalli artinya Tuhan itu membukaakan dinding. Nabi sedang di makam nur, Tuhan membukakan dinding, lalu Nabi melihat Tuhan. Lawan napa melihat Tuhan? Seluruh jasadnya. Bukan dengan mata aja. Ada kalu di Maulud Al-Azab tuh ada. Hah? Ada kalu situ. Nah. Wa biqabi qausainil habibu laqad dana hatta ra'a maulan ala wa tamajjada wa bi'aini ra'sin kana dzaka wa qalbihi fahfaz li hadza haitsu sahha wa saddada. Anhul aminu laqad ta'akhkhara haibatan lamma bihi fin nuri zujja liyashhada idh qala law quddimtu ahraqani sana famaqamuhu birruhi haqqan yuftada. Jadi Jibril mamadahakan itu aja, ikam ka situ, aku di sini aja. Apa artinya? Artinya seorang guru tidak menghalangi antara murid dengan Tuhannya. Jadi ini Tuhan Maha Suci, Tuhan bertempat. Ini hamba, janganlah guru itu di tengah-tengah. Lamun di tengah berarti mendinding antara murid dengan Tuhan. Biarkanlah murid lawan Tuhan inya. Kita jangan ada mahalang di tengah-tengah. Khallun nas ma'a rabbuhum. La takunu bainan nas wa baina rabbuhum. Saddaqa. Wa gharaduhu mahdhur riya fahuwa mukhlisun. Maka barang siapa basadakah, iya, tujuannya riya, hanya ikhlas pada riya. Kenapa? Limbah riyanya itu sebuting aja. Kada ada bercampur lillahi ta'ala, jadi ngarannya ikhlas riya. Lucu jua Imam Ghazali lah. Wa man kana gharaduhu mahdhat taqarrubi ilallahi ta'ala. Apabila basadakah niatnya samata-mata parintah Allah, fahuwa mukhlisun, maka orang itu disebut satu tujuan, yaitu ikhlas di dalam tujuan. Matinya Quran, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin. Tidak diperintah mereka itu kecuali ibadahnya ikhlas. Jadi supaya ikhlas, ingatakan parentah. Itu aja. Parentah. Lamun urang pagawai, tugas, Pak. Tugas, Pak. Jadi kada kenal lelah, kada kenal payah, tugas, Pak. Tugas. Wajar mun masih memandang tugas lagi, masih balum lagi, kada usah dulu, kada usah dulu. Kita membicarakan nang kaya ini aja. Kada usah dulu, kada usah. Dicucuk-cucukakan jua lawan umur. Ya kalo, mun masih kananakan itu memakai salawar urang tuha, atau urang tuha memakai salawar nang kanak-kanak, salawar kodok, asa ngalih dilihat, ngalih dilihat. Walakinnal adata jariyatan, jariyatun bitakhsisi ismil ikhlas wa tajridi qasdit taqarrub ilallah ta'ala an jami'i syawaib. Tapi menurut kebanyakan tulisan-tulisan ulama menunjukkan bahwa ikhlas itu yaitu jangan bercampur. Itu aja. Hanya menghadap Allah. Kama annal ilhada ibaratun anil maili, walakin khasasatul 'ada bil maili anil haq. Wa man talaba 'adwa mujarradar riya fa huwa mu'ridun lil ikhlas. Barang siapa dorongannya itu riya, bukan ikhlas, maka dia menanti-nanti kebinasaan dirinya. Walasna natakallam bihi, kami kada membicarakan itu. Idz qad dzakarna ma yata'allaqu bihi fi kitabir riya min uqudil mulikat. Karena sudah lebar pembicaraannya di dalam kitab riya, yaitu di Ruqil Muhlikat, kitab Ihya jua semalam. Wa aqallu umurihi ma warada fil khabar min annal mura'iya yud'a yaumal qiyamah bi arba'i asamin. Asamin itu, asamin. Di dalam hadis dijelaskan bahwa orang yang riya hari kiamat kena dipanggil dengan empat nama. Pertama, ya mura'i, hai orang yang riya. Dua, ya mukhadi', hai orang yang penipu. Tiga, ya musyrik, hai orang yang menyekutukan. Empat, ya kafir, hai orang yang kafir. Wa innama natakallamu al-an fi man inba'atsa li qasdi taqarrub, walakin imtazzaja bi hadzal ba'its ba'isun akhar, imma min ar-riya aw min ghairihi min huduri nafsi. Tetapi kita membicarakan di sini adalah kurang ikhlas, tapi bisa dicampur nang lain. Itu nang dibicarakan di sini. Ikhlas dasarnya karena kada kuat dicampur nang lain. Itu nang dibicarakan. Misal dzalika ayyasuma liyantafi'a bil fidyah al-hasilah bis-shaum ma'a qasdi taqarrub. Aw yu'tiqa 'abdan liyatakhallasa min mu'natihi wa su'i khuluqihi. Aw yahijja liyasihha mizajuhu bi harakatis safar. Aw yatakhallasa min syarrin ya'ridu lahu fi baladihi. Aw liyahraba 'an 'aduwwin fi manzilihi. Aw yatakarrama bi ahlihi wa waladihi. Aw bi syughlin huwa fihi fa arada an yastariha minhu ayyaman. Aw liyaghzuwa liyumarisal harba wa yata'allama asbabaha wa yaqdira fihi 'ala tahiyatil asakir wa ijadiha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan kita semua diberi Allah Ta'ala keselamatan zahir batin dunia akhirat. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taufiq wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampun maaf zahir batin, minta rida, minta halal, minta doakan.